Tuizan ah nu special khawm hmaisa bik in hruai thleng ih in hmangtertu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Tuizan hi nu special khawm zan tla a si ruangah si ding. Nan zate hin nu vek hi ka lo hmu thluh ih, a special ngaingai. Bible zoh lo kan ngai khal kha special tak si. Ih cang 10 ihsin, Thufim 31 cang 10 ihsin a tawp tiang run siar thluh ih, culen pali hlasak khal kha awkim in an run sak ih, solo si le mak ngaingai, a hluhnak lam le tiin tuizan hi special tak a si ih, a sunglawi ka ti. Tuizan caan ah Pathian le LCWF pawl ih duhsaknak in ka ruah lopi in kum thawk lamah kan thulu zohṭhim tlak nutling ti thu thawi pehpar aw in caan ka ngah tikah simnak ka lungawi ngaingai ih, special khawm a si ti thei in tuizan caan ah a ra suak khawmtu nan zate tlun khalah ka lungawinak von langhter ka duh ih, kei hi ka ṭong ka ṭong ih, rinhnak hin ka sermon hi a rei thei ngaingai ih, curuangah a cang thei tawk in rei lo pit tawp in a run ti ka tum ding ih, tuizan caan ah thupi zetin ka ruah ruangah zohṭhim tlak nutling timi kha tuikum ih 2017 nubu pawl in thulu hril ding ih in run ti tikah thlacamnak thawn ka rak hlan rero mi le kan ṭul bikmi khal ih ka ruahmi a si ruangah culam hoi in tuizan caan ah caan kan hmang ding a si ti kha run sim ta ka duh, thlacamnak kan nei ta pei. Kan Pathian, tuizan in petu nangmah na si ruangah na hmin ka lo thangṭhat a si. Bawipa, kan nubu pawl in tuikum 2017 ih an thuken hrangah tiin thinlung timtuahnak rei tak le thlacamnak thawi ka rak lo hlanmi zohṭhim tlak nutling timi tla tuizan ih special khawm caan ah caan ṭha tak mei ngah in ka sim ka phuang ngah ding hi ka lungawi ngaingai ih, minung lam kan timlam awknak hi voi tampi cu Pathian nung Bawipa, na duhdan le na tumtah dan tla a si kher lo tuizan caan ah. Ziang a va si khal len na hnen ih ka rak lo hlan rero bangtuk in ṭul na ti zat, na ti dan in in run hruai awla kan zate kan hlawk tlang theinak dingah le a hleice in tuizan caan ah nu pawl tla an mit in vanter deuh deuh ih hlawkthlak zet ih caan kan hman khawm theinak dingah kan nunnak le kan caan tla na thluasuah dingah na kut nung sungah rundamtu Khrih hmin ka lo hlan ta Pathian. Amen. Amen. Kan ṭhumawknak ding Bible catlang ka run siar cih ding. Thufim bung 31 cang 10. Thufim bung 31 cang 10. Nupi ṭha ṭhum khi ziangtluk in ngah a har. Ruby lungvar mankhung hnakin man a nei deuh. Khami kha tuikum LCWF kan nu pawl ih an Bible catlang le an thulu hrang ih ka lakmi si. Tuikum ih an thuken ah zohṭhim tlak nutling ti a si. Kan ṭhumawknak Bible catlang kha tui ka siarmi Thufim bung 31 cang 10 a si. Cathianghlim kan siarmi Pathian thluasuah peksak hram seh. Amen. Kan Bible in hitawkah nupi ṭha ṭhum khi ziangtluk in ngah a har. Hitawk ih nupi ṭha ṭhum timi hi ṭong dangdang ah a hman dan a bang lo nasa ih, hrekkhat ahcun nupi ṭha hleice ti tla in a ngan ih, hrekkhat Bible ahcun nupi zohṭhim tlak ti tla in a ngan ih, cule hrekkhat Bible ahcun nupi a taima zetmi, cun hrekkhat Bible ahcun ziaza ṭha a neimi nupi a si lo len upatmi nupi tiin kan Bible ah version pakhat hnu pakhat a bang lo celcel ih, ziang a va si khal len a khaikhawmtu ding bik ka ruahmi zohṭhim tlak nutling tiah tuikum ah ka run tarlannak san a si. Ziang ruangah zohṭhim tlak nutling ti kherkher ka run tarlang ti si len kan nubu pawl sungah mah le innsungsang, pasal fanau le a si lo len nu pakhat dinhmun le nundan ah mi zohsauhmi le mi upat zetmi, cawntlak, zohṭhim tlak timi minung ziangmaw zat kan um ding kan lakah. Cumi lai ah khatlam zawng in kan zoh a si len nu sinak le mai thupitnak tla thei lem lo, zohṭhim tlak ziaza nei lo ih nu menmen, nu suahsuai a umtu khal tampi kan um. Curuangah ka run hrilhnak san cu nu zate hin zohṭhim tlak nutling si cio thei ding kha ka tumtahmi a si. Cunin tui kanmai dinhmun tawk ihsin nu pawl in zohṭhim tlak nutling si thei dingah timtuah awk an thiam le ṭan an lak theinak dingah zohṭhim tlak nutling ti hi ka run hrilnak san a si. Cunin nutling timi ah hin phun hnih a um thei ding i, nutling ti hi pakhat zawng in kan rel a si len kumcang kum upa hi nutling, innsungsang a hong nei kumcang kum upa hi nutling tiin kan ti. Cuihsin pakhat nutling kan ti lehmi cu nu in amah le tawk hi a ṭuanvo le a sinak thei takhat i zo zet le neh zet i a ṭuansuah, a ṭawan, a ci nekneknak hi cuvek ci thei hi nutling tiah kan ti lala. Cule zohṭhim tlak timi a si len ziaza ah maw, nundan ah maw, tuahnak ah maw, midang i cawn tlak, midang i upat tlak, midang khihhmuh tlak ka ti ding, khihhmuh theitu tinak a si ding i, curuangah zohṭhim tlak nutling timi cu ṭongkam in siseh, tuahnak in siseh, pasal le fale tlunah siseh, midang zumtu pawl khal i zohṭhim tlak le upat tlak i a nungtu nu tiin kan ti thei ding. I kan Baibal lengin hitin von sim ka duh i, tuizan ah nu lam lawng ka run focus ding ka ti kha aw, kan zate in cule thlarau lam i thazaang kan rak laknak zongah cun duh le kanmah le mino le pa le pawl khal in kanmah le zawn in kan rak la ding i, nak nu ti lam hoi zawng in tuizan kha caan ka hmang ding ti kha von sim ta ka duh i, ziang tikom zawng khal in nu famkim timi hi a um thei lo ti hi a pakhatnak a sim ka duh. Ziang ti zawng khal in kan zir a si le leilung tlunah nu famkim timi hi a um thei lo. Asinain zohṭhim tlak nu si thei dan cu lamzin tampi a um ti lawngte cu a hmaisa sim ta ka duh. Zianghman sambaunak nei lo, famkim thlep timi a um thei lo. Amah lawngte cu nu pakhat i nunnak ah zohṭhim ding, cawn ding, ziaza le tuahnak ṭha tak hi cu a um thei si. Cumi cu tuizan caan ah kan lungput dingah nu famkim si dingin si loin nu zohṭhim tlak, cawn tlak si ding sawn in kan nu pawl in nan timtuah theinak dingah von sim ka duh i, George Herbert timi ṭongkam hi kan sim ringring i tuizan khalah thuhmaihruai lamah von sim bet ka duh i, zohṭhim tlak nutling lo le nu ṭha pakhat hi zirhtu saya 100 thawn an tluk aw. Mak tak si. Cumi cun nutling pakhat, zohṭhim tlak nu pakhat in ziang tlukin a innsungsang le a fale tlunah hin hi a influence a ṭha zawngin hna a ṭuan thei ti kha a langter. Zirhtu saya 100 in fa pakhat a von zirh taktak ding i, cumi 100 in nasa takin a thiamthiam ṭhan an von zirh suahmi in fanu maw fapa kha mithiam ah a run hring suak ding sisehla, zohṭhim tlak nutling nu ṭha tak in thungai thlak in a fale a zirh a kaihruai a si len a lenglam i zirhtu ṭha zet 100 hnakin a ṭha sawn ti khi si. Curuangah hin nu zohṭhim tlak si ding le lo le nupi ṭha ṭhum cawn tlak nunzia a neitu nu si ding hi voikhat kan hong suah le nu kan hong si ah hin a va thupi ve aw tiin ka ruat. Ziangahtile zohṭhim tlak nutling a neitu cu an innsungsang a ṭhangso tete. Hitin ka von ti duh i, zohṭhim tlak nutling cu a pasal i mawinak sui lukhuh a si. Cuih si in a pasal le sungkhat hrangah ro sunglawi a si. Cu lawng hman si loin a fale hrangah hnangamnak le daihnak petu a si. Cu lawng khal a si lo, zohṭhim tlak nutling cu veng nen le kawhhran hrang khalah thluasuahnak phurtu le petu a si. A man a khung tuk lawmmam. Pakhat cu a si nain, cawi zohṭhim tlak nutling timi hin thil tampi ka i sim suah lo. Amah thawi pehpar awmi ah hin hi hngawng thuk zet a nei. A pasal in a lawm i a fale pawl in an thangṭhat, an upat. Tuizan caan i kan lak khalah hin nu nei cio kan si. Kan nu le pawl kan sim dan hi mi in a nu a upat in ti seh ti men si loin kan thinlung muril taktak in kan nu le hi kan lawmnak, kan upatnak um a si len kan nu le khal hi zohṭhim tlak zet nutling nak si tinak si. Zohṭhim tlak nutling cu a pasal in a lawmh hlei ah a fale pawl in an thangṭhat, an upat. Cu lawng hman si loin mi in an upat i mi khal in an sunloih. Ruangah hitiin tuzan i kan ṭhumawknak Baibal catlang sungin le a leng i zohṭhim tlak nutling pawl i ziaza le zohṭhim tlak nutling kan ti rero mi pawl hi so le vek ha an si timi zohṭhim tlak nutling pawl i nundan le ziaza i si. Tuzan i nu pawl in cu vek hi zohṭhim tlak nutling pawl i an nundan le an umdan rak si maw tiin cu pawl nun le an umdan hmangin thazaang kan lak ding kha tuzan i ka tumtahmi le ka sawm awk duhmi si. Himi Thufim 31 a cang pumpi cang 1 i si in cang 31 kan zoh a si len Siangpahrang Lemuel hnenah zohṭhim tlak zet a nu in thu a cahmi le a nundan thawi pehpar aw in a fapa a hlawhtlin a lamtluannak ding i a zirhmi a si himi hi. Curuangah hi Thufim 31 hi zohṭhim tlak zet nutling pakhat in siangpahrang a ṭuanmi a fapa kha hlawhtling sinin a uknak ah, a hruainak ah sambaunak um lo i a feh theinak ding i a zirhmi a si. Lemuel timi hi Baibal thiam pawl khal an awloksom zet. Ziang siangpahrang a si pei aw ti hin Baibal thiam pawl khal an don a har i, mi hrekkhat cun hitawk i siangpahrang Lemuel timi hi Solomon sim duhnak te a si thei pei maw ti an ti. Ziangahtile kan Baibal hmun dangah pakhat hmanh a lang lo. Cun mi hrekkhat in a si lo ding. Ziang ruangah ti len Judah maw Israel siangpahrang pakhat khat cu sisehla kan Baibal sungah hin a hmin hmun dangah a lang tengteng in a lang fawn si lo an ti. Cun mi hrekkhat tulai santhar scholar Baibal thiam pawl cun hi Lemuel timi hi Syria siangpahrang a si ding tiah an zom. Ka vun sim duhmi cu ziang a va si khal len kan Baibal in a thuhla kha cipciar in sim lo i a thupi zetmi sawn cu zohṭhim tlak zet Lemuel hin nu a nei, cumi in tuzan i kan ruah khawm ding le kan ṭhumawknak Baibal bung cang parah hin hihi a fapa i lamtluan a hlawhtlinnak ding i thu a cahmi a si. Cule Lemuel nu hi zohṭhim a tlaknak pakhat le cu hitawkah cang 2nak ah, nang cu ka duhdawt zetmi ka fapa, ka thlacam ruang i ngahmi fapa ka rilrah na si. A fai hrangah thu na tuk i lo le ṭha zet i cah theitu nutling pakhat Lemuel nu hi si. A hmin Baibal ah in sim lo. A pahnihnak ah, nang cu ka thlacam rah suah a ti ruangah Lemuel nu hi thlacam nun neitu zohṭhim tlak a si ti kha himi amai thu ah tawite sim ka duh i, a tlunlam kan zoh a si len tisa hiarnak pawl tlansan aw, zu pawl hi siangpahrang an tuah dingmi si lo. Cule nuhmei farah le harsa pawl hi ngaihven aw la cawm aw, cucu hlawhtlinnak a si a ti. Cule Lemuel hi tlangval maw a si, pa maw a si thu a um lo. Asan ka ruah vemi pakhat cu tlangval dinhmun rak si ta sehla a nu in hihi nupi ṭha ṭhum a neih theinak dingah, zohṭhim tlak nutling a neih theinak dingah zo vek si quality nunau a neimi, nunau a ṭhami ti hi a zirh te si pei maw ti hin ka ruat i, cang 10 ihsin 31 tiang kan zoh a si len zohṭhim tlak nutling i nunnak hi a ummi sinak le ziaza pawl kha a rung lang i, tuzan ah kan zoh cawk lo ding nain, ka duhmi tete kha zohṭhim tlak nutling i ziaza a ummi ka run sim ding i, cumi kha thazaang kan lak ding i ka duhmi cu kan Baibal in zohṭhim tlak nutling cu cumi a si a ti tikah nu le pawl in cumi a si ahcun kei khal ka si ve thei timi lungput thaw in pakhat hnu pakhat kan simmi ah thazaang kan lak ding kha ka sim duhdan a si ti kha vun sim ta ka duh. Hitiin a pakhatnak ah cang 31, bung 31 cang 11nak a si in zohṭhim tlak nutling Baibal in in simmi cu pakhatnak ah a pasal i rintlak in a um. Zohṭhim tlak nutling cu pasal an fim maw, an aa maw, pasal an thiam maw, an thiam lo maw si loin pasal an neih hnu hnu ah pasal parah rin um in, pasal i rintlak in innsang khal ah um in, pasal le fate hrang i a nunnak pe i innsungsang thupi zet number 3 ti a rettu pawl khi kan zoh a si len zohṭhim tlak nutling an si. A thupi zet ding tuisun ni ah nu sisi mai innsungsang thupiter lem lo, a lenglam ih tlak dodo rero le ti cu caan hmang pawl kan zoh si le innsungsang ah a cang thei lo. Pasal le fanau hrangah rintlak ih a umtu nu cu zohṭhim tlak an si tiah hitawk ah Cathianghlim ah kan hmu. A pakhatnak ah a pasal ih rintlak in a um. A thupi zet. Cumi cu innsungsang a neitu, pomlai a neitu hrangah sisehla. Cun a pahnihnak ah zohṭhim tlak nupi cu cang 12nak kan zoh si le a pasal a bawm thiam zet. A thupi tuk lawmmam. A pasal hrangah anih cu bawmtu ṭha a si. A pasal ih thinlung a thei ih a lungawiter. Zohṭhim tlak nupi hrimhrim in an pasal ih duh zawng, duh lo zawng, an pasal bawm dan ding an tawlrel thiam a thupi ngaingai. A pasal a ṭihzah ih a upat thiam. Cu lawng hman si loin a pasal ih nu le pa, sung le kua a lungawiter thiam. A pasal hrangah ruahnak ṭha a pe ih thla a camsak ringring. Himi thu thawi pehpar ruah ka tiplam lai ah Doctor Hre Kio in breakfast kan einak ih a ṭongmi ka mang ringring. Nikum in rong pal kha kan mang lai ding hitawk ah tla ti cu caan in hmansak ih kan Falam Bible a leh thu thawi pehpar ruah ih harsatnak a tonmi pawl in ruah ciamco ih cucu a lawr ih breakfast kan einak ah a si. Falam Bible let dingin ka liang par ih ṭuanvo in pek tikah Falam ṭong le ka thiam ṭhi ṭha hrih lo, ka ngam lo a ti. Midang pawl kha let dingin an von ti ih zinglam ih an leh dan le zanlam ih an leh dan kha a bang lo a ti. Curuangah a netnak ah keimah kha let dingah in ti. Asinain ka huphurh, ka ngam lo a ti. Cu laifang ah ka nupi Vanliannu in ṭihnak, keimah in ka lo bawm ding, keimah in ka lo dinpi ding in ti ih curuangah ka rong let suak a ti. A von sim betmi curuangah Falam Bible thuhmaihruai ka rak ngannak khalah Vanliannu ih hmin rori amah ih ruangah tiin ka ngan a ti. Ka rel duhmi cu zohṭhim tlak nupi lo le nutling cun a pasal bawm dan a ngaihtuah ih a pasal bawm dan a thiam ih a pasal cutiin mipi tling ko in a sersuak lo le a dinpi thei. Hi zawnte ah hin a thupi zet ding ti ka ruat e. Mi hlawhtling taksa dan zawngin maw a si lo len, Pathian hnaṭuannak zawngin maw kan zoh rero a si len, an dunglam an phen ih a rak um ringringmi cu nutling pasal bawm thiam zet lo le hringtu nu, Pathian mi zet lo le fale seherh le bawm thiam zet khi mi hlawhtling tak ih dung an rak um ringring. Cumi si a fiangmi cu innsungsang din le vete hin pa amah lawng ih feh ngaungau khi a rak si lem lo. A dunglam ihsin nupi in ziangtlukin a rak dinpi, nupi in ziangtlukin a rak bawm, nupi in ziangtlukin a rak do timi khi a thupi zet. Kan pupa ṭong a um ih lungpi khal khi lungte in a kam lo a si le khun kha a ding thei lo timi. Umzia cu lungtupi khi a um. Cumi cu a hrap zetmi tlang ah a um ih, a hrap zetmi tlang ah ziangti zawng hman in cui lungpi a ding thei lo. A hnuai ah lungfate tak tete in a rak do. Curuangah a ding thei. Cu vek cekci in innsungsang ih pasal thu thawi pehpar aw in Pathian hnaṭuannak zawngah maw a lenglam pakhatkhat nunnak ih pitlinnak le hlawhtlinnak hrangah lang lo lam ih nupi in pasal ih thinlung thei tahratin, pasal ih aa neiciat thei tahratin, pasal bawm thiam dan rak ruat thiam khi innsungsang ih hlawhtlinnak tuk a si. Hitawk ah kan Bible khal in in sim ih zohṭhim tlak nutling cun a pasal bawm a thiam. Curuangah innsungsang ah pasal a bawm thiamtu nupi kan hmu a si le, taksa dan zawngin a zirnak le a buaih zawngin an sang ciamco lo a si hmanah, a pasal bawm kha Pathian a hmaisa bik ih hna a pekmi Evi le Adam ih si khal a si ruangah a pasal a sinak thleng ko in a bawm thiam a si ahcun cucu zohṭhim tlak a si. A thupi zet ding tuizan caan khalah hin nubu hi zat kan ra ih kan pasal ih thinlung, kan pasal hnaṭuannak, kan pasal thawi pehpar awmi hna ziangtluk kan bawm thiam. Na bawm thiam ih zat in na pasal a hlawhtling ding. Na bawm thiam lo a si le amah te hlawhtling taktak thei lo ding. Cumi cu tuizan caan ah zohṭhim tlak nutling pawl cun an pasal bawm an thiam a si. A pathumnak ah pumlak ti nei loin hna taima zetin a ṭuan ih zing tein tho ṭheu. Dam lo ah hin cun thuhran sisehla, mil lo zet ih ka ruahmi cu nu le zing thawh tlai hi si. Nan ruat ve cio maw? Dam lo le harsatnak dang a si ahcun sim thu um lo. Asinain nu si ve si, fale pawl an siap, an au rero kha nih hmawk thlu thlo thei lai. A ngah lo. Kan Bible in nupi ṭhaṭhum a si le zohṭhim tlak nutling ih ziaza a relnak ah, innsungsang tuamkimnak ah le a lenglam cangvaihnak ah taima zetin hna a ṭuan rero ih zing khal tuante fale pawl ih thawh hlan ah rak tho in ziangtinkim hna a ṭuantu kha Bible ih simmi a si. A thupi zet. Cule zoh rero hmanh ah zing pit te ih nu a tho vekvo innsungsang khi an harsa tuk dah lo ding. Ziang zawng khal in zoh ah nan cik le zing pit te ih nu a tho ringring, thla maw cam maw rawl a suang maw thil pakhat khat a ṭhatnak a tuahmi nu an innsungsang khi taksa dan zawng khal an harsa tuk dah lo ding. Thlarau lam dan zawng khal ah Pathian theitu an si ahcun tampi Pathian thawn fale hrangah thawk khawm awknak caan an nei. Cumi cu zohṭhim tlak nutling pawl ih ziaza a si. A palinak ah a pasal le fanau hrangah rawl suan a thiam zet. Cang 15nak ah um. Bible ah um aw. Bible sung ta ding lo ka rel. In ti khum deuh a siapa hi rawl suan ka thiam lo, rawt ti le khan ti bang kei aw. Zau na ka lo ti khum hrih lo maw? Lo ti khum kha ka tum lo. A ṭhathnemnak um cuang lo pi. Thiam maw? Himi ah zohṭhim tlak nutling a simi cun pasal le fanau hrangah rawl tuang tim a thiam. Himi cu nu hmuahhmuah in zir tengteng ding. A ṭhat ememnak pakhat cu nu in thiam zetin rawl an suan thiam le mikhual neh khi a nuam ngaingai. Asinain nun rawl suan an thiam lo tuk, an zei lo tuk le mikhual neh a har tuk pai hrangah ziangah maw a thup ding kan ning a zak. Curuangah nu si ta pauh cun nu le thil mi lo zet cu ziang si, rawl suan thiam hi si. Upat tla upat an tlak si. Cule luat tla ṭul cu, zir tla ṭul cu thiam lo le. Curuangah tuzan caan ah nu pawl kha tha ka lo pe seh na. Na pasal hrangah le a si le na fate hrangah rawl thaw zet suan thiam ding a thupi. Cule tu phei tla cu ram cangkang ah kan um i a thupi sinsin ding. Kan Lai rawl suan thiam kha thupi. Asinain kan Lai rawl lawng tawk lo so kho. A leng a rawl kan ei ringring ih ṭhimnak ah ngahut dan tla phunphun a um. A keuh dan tla phunphun a um. Bakute suan dan tla a um. A phunphun in a um ih cumi kha zingzan arsa hi thaw viau khal si, Lai suan ih suan ih khirh nungdang te kei thei nawn lam lam. A ngah lo. A ni lam dangdang kha thiam ṭul ka rel duhmi cu. Curuangah zohṭhim tlak nutling kan Bible ih a quality a relmi ah hin rawl suan thiam rak tel e. Cule fale pawl hrangah tla thupi ngaingai. Hitawk ah hin fale tampi kan um ih kan fale pawl hi rawl an duh lo ti khi nu pawl hnen ihsin pastor dinhmun in ka hnai nu tam zetmi a si. A ngaingai tein ziangmaw zat cu fale in rawl an duh lo ruang khal a si. Asinain a tam sawn ka hmuhmi cu nu le in rawl suan an thiam lo ruang a si. Kan cohlan duh ke maw? Ziangahtile hmun hrekkhat ahcun kan ei zawng tla na hakha pek ngah lo pi. A ngah lo lawlaw. A thak tla an ngen ei ngam lo. An mai hrangah suan dan thiam ṭul a phunphun in cumi cu nutling lo le zohṭhim tlak nutling ih quality pakhat a si. Cule cuvek pawl hi maw thil har a si lo, buai ngah ṭul lo, cawn theih a si. YouTube khal a um, cabu lei ding khal a um, a thupi ngaingai. A panganak ah mifarah le harsa tlunah a tirhsiang, cang 20nak ah. Zohṭhim tlak nutling pawl sumpai an hawl ṭuṭo a si hmanah a ṭul caan ah miharsa le mifarah hrangah a ṭulmi hrangah an tirhsiang. Ziangahtile Pathian hnen ihsin kan co, kan ngah a si ti an rak theithiam. A paruknak ah amah ruangah a pasal cu upatmi ah a cang. Himi hi malte von sim deuh ka duh si. Hinah hin ka rak lo ruah dah zo nain ka uar ciamco lo nain kan thu thawn a pehpar awk zet ruangah ka run lo ruah sal ding i. Tu cu America ram president ṭuantu kha Donald J. Trump a si kan theih thluh. A hlan a ṭuantu kha Trump ih a kaitu kha zo si ta, Obama a si. Term khat tiang hrawng kha cu Obama kha ka rak uar zet ih. Cule uar tlak a sinak zawn khal ziang maw ti zat um. Hinah ka lo sim deuh, nan ka von lo ruah pek ding. Voikhat cu a nupi thawn Michelle Obama thawn restaurant cangkang tuk lem lo, restaurant punghan ka ti kei cu president rampi hruaitu ih einak le innak cu a tlak tuk lawmmam lo. Cumi ah an nupa in lakphak in an to, an to fel hnu tawk fangah mi pakhat a ra ih, "Zaangfah tein na nupi hi ka bia thei duak pei maw?" tiah Obama a ti. Cutikah Obama kha cun a zoh ih, "Ngah ka ve, asinain rei lo te maw?" ti. Puanzar a um ih, puanzar ihsin hi dinhmuh a tlang thei. Cutawkah rei lo te Michelle Obama le cui pakhat cu, pakhat pa cu an bia aw. Obama kha cun a hmu. Tawkfang hnu a ra kir sal ih Obama in mipa ih thusuhnak vekin, "Zo so a si?" a si. "Ziang thuhla so nan rel?" Michelle Obama timi cu, "Anih hi college ka kai lai ih ka rualpi ṭha ngaingai si. Asinain college kan von ṭheh tikah cutin kha kan hriattuai aw a hlo, kan hmuh nawn lo ih kum reipi a si zo ih tu ah kan hmuh sal ih kan tong sal si." Obama na timi pa dan takah a von phirsit deuh ih, "Si maw, cuti sisehla, amah hi himi dawr neitu pa si kho, tuihsun ni ah amah hi nei awla hi dawr neitu hi na si ding si kho. Himi dawr neitu boss nu na si ding si kho," a ti Obama. Asinain Michelle a ngui ve duh seh lo. A si lo. Hi pa hi tuihsun ah ka pasal sisehla cun America ram president a si ding. A rel duh nawn cu, a rel duh sawn cu, nangmah lamah na fit na thiam zet tla a si men ding. Asinain hi dinhmun na thlen theinak hi keimah ruangah ho kho a tinak an si. Bible rori in a sim a si, Bible rori in hitin in sim, amah ruangah a pasal cu upatmi ah a cang ding. Cumi cu si zohṭhim tlak ding, innsungsang ah nu ka si aw ti men a si lo ho kho. Fate ka nei aw, pasal ka si, pasal ka nei ti men a si lo so kho. Zohṭhim tlak rori. Nangmah ih ruangah na pasal khi mi thupi, mi upatmi ah a cang thei. Nangmah ih ruangah mi upat ciami na pasal hman, zianghman lo ah a cang thei sal. A thupi tuk lawmmam. Ka sim bet hrih ding, a pasarihnak ah a ṭong ding, a ralring thiam, a fimkhur in awkam nemte a hmang. Himi har zetmi si. A hleice in mipa in kan theih dingmi cu nunau ru zet pawl khi, hnaṭuan paih zet pawl khi an ṭongkam a sia, an awhro a sia, an thinlung cu a si lem lo. Asinain dap rero ruat rero ah lah nunau hnaṭuan paih zet pawl khal hum hman lem lo ih um pawl khi a tlangpi thu in an ṭongkam a vin, an ṭongkam a sia. Nain an thinlung cu a sia ciamco hran cuang lo. Himi zawnte ah zohṭhim tlak nutling cu ziangtluk a van a ṭuan a si hmanah a pasal tlun ih a ṭongkam ah le a hleice a fale a biaknak ah ṭongkam nemte, ṭongkam mawite a hril in fimkhur tak in a ṭong a ti. Ka sim bet hrih ding. A pariatnak ah, cang 30nak ah Pathian ṭihzahtu nu a si a ti. Lenglam mawinak a thupi tuk. Ceiawknak khal a thupi tuk. Cumi pawl hmuahhmuah hnakin zohṭhim tlak nutling Bible in simmi cu Pathian a ṭihzahtu nu a si. Himi zawnte ah Pathian ṭihzah timi sungah hin pumpak hi biakinn khawm, ngainat Bible siar le amai nunnak hrangih thlacam lawng si loin Pathian ṭihzahtu nu nunnak ih a thupi zet le ṭawntlak zet simi cu a fale hrangah thla a cam ringring timi hi a thupi zet, Pathian ṭihzahtu nu ih nunnak ih a ummi. Ṭahhla bung 2 cang 19 kan zoh a si len a Bible von siar ka duh ih, Zanvarte tho cingcing awla Bawipa cu ko cingcing aw. Bawipa ih hmaiah na thinlung natnak cu tidai bangin luangter aw. Na faate pawl hrangah van phar in zaangfahnak dil aw. Lamzin kelkip ih a thi zikmi na fate pawl, rawl lo ih a thi ṭheh zikmi na fate pawl hrangah cun zanvar tein tho cingcing awla na fale pawl hrangah thlacam aw. Na ban phar awla zaangfahnak dil aw. Pathian a ṭihzahtu a si le zohṭhim tlak nutling nunnak ah kannih Khristian dinhmun ihsi kan tahnak lakih a sang zetmi le keimah khal in thupi zet ih ka hmuhmi cu fale, pasal le a si lo len kawhhran maw midang hrangih thla a cam ringring theitu nu hi cumi cu zohṭhim tlak nutling Bible khal in simmi le kei khal in ka upat zetmi a si. Himi ah hitin von sim bet ka duh ih, thlacamnak timi hi hmur a nei ngaingai ih, khupbil ih thla kan cam khawm caan a um ih, culen fale pawl ih lu ih kutsuan ih thlacam a um ih, cule midang in thla in camsak uh ti kutsuanter khal a um ih, cumi ah hmuar a nei miangnomi cu mai fale pawl hrangih an nupa nih nu ih kutsuan a si. Nu thlacamnak hitin von sim ka duh ih pakhat. Pastor Thian Awi Sang tuah USA ah pastor ka ṭuan ih, hitawk Malaysia ah hin nikum maw kum hmasa ah aw USA sin hitawk ah hin hi crusade a rung tuah ih, a nau Sa Gideon nan thei ding, Gideon Bawi hla phuah thiam, khami thawn a nu thawn an tong khawm ih, USA pastor a va ṭuan ih Rangoon a um tiang ah hin hi Pathian a ngaihsak lo. Asinain a nu le pa ih ka mang ringring ih thla an cam nasa tuk lawmmam ih an fapa hrangah hin hitawk ih kan inn ih cuti rawl ei kan sawm tikah Sa Thian Awi Sang khal a um ih a nu khal um, Sa Gideon khal a sut rori. Sanu, hiti Sa Sang Sang a rung um ding hi na mang a bang maw? Ziangtin na ruat? Siapa, si rori, Pathian a ṭha tuk lawmmam. Thla hi kan rak cam rero ih thla hman kan cam thei nawn lo ti zawngah Pathian in thlaw in suah ih hiti a rung cang. Nasa tukin nu le in Pathian a hmuh theinak dingah thla an rak camsak ih a kum a rung rei cun ziang si tuah Pathian hnaṭuantu hlawhtling tak nei amah tawk zawnah Pathian mi hmanah a rung suak sal. Kei tla hi tiin von sim ve ka duh ih tuizan ah ka nu hi sambaunak tampi a nei ve ding, zirhnak zawngah tla cun ca thiam lo si, amai hmin hman a ngan thiam fang. Nan Pathian hnenah hin ka lungawi tuk lawmmam ih tuisun ni tiang khalah hin ka upat ih a ning natter ding hi ka ṭih bikmi a si lei dan. Ziang ruangah ti len, Titir ah crusade kan nei ih kei Sa Sawlte pakhat in rak thlun in Peter nu te hnenah rawl ei in sawm ih a tar tuk thlang ih hmu fiang thei nawn lo. Cumi in, Johan a hmin in ti ka hmin ka von sim ih, na nu le pa te in von ti, ka nu le pa hmin ka von sim ih, cule ve te cun, na nu le na pa ruangah si ti na um. Ziangah so cuti in ti ka ti, ka von sim tikah, na nu le pa hi Pathian a duh tuktu, thla a cam zettu a si, in ti. Cumi ri si hin ka nu le ka pa ih parih ka lungawinak hi a pung deuh deuh ih, aw, ka pa ta cu in thihsan zo sawh ka ti. Cu in thihsan zo. Nan ka nu in dampi lai ih ka lung a awi zia hi ka rel thiam lo. Phone khat in ka nu ka sim ih, um hmun khat ah ka sim ih ka nu cutin in ti. Nanmai ruangah rori a si, Pathian in hitin in rak thlen a ti. Cule ka nauhak lai ah kei hi kum 4, kum 5 hrawng ka si ding, ka cik tek ṭo. Ka nu hin pastor lo hmai an lo ti le ding in rak ti, in rak ti. Cumi cu ka thinlung ah um ringring. Cutin tuisun ni ah ka nu kum 71 a si. Ka lung a awi ve em em cu hinah Pathian hna kan ṭuan ih kan biak awk tinte khal hin Pathian thu ah nan um, innsungsang nan nuam ti kan theih lo zianghman hi buainak kan nei lo. Cumi cu kan duh ih kan dam lo ti theih le ve te cun biakinn ah tlan hnga le rawl a ul maw, a si lo len thla a va cam maw, cuti rori tik cu caan kha. Cumi zarah kei zianghman lo tla hi Pathian hnaṭuannak ah tuisun ni tiang Pathian in hiti tein i umpi. Ka ruat rero ih dunglam ihsi ka nu in thla in rak camsaknak si. Nu Pathian a ṭihzah ih thla fale hrangah a cam rerotu, pasal hrangah thla a cam rerotu cu vik le vak tin thleng awknak direct a um ti lo hmanah a rei tikah Pathian in thluasuahnak thawn lam a hruai sal si. A pakuatnak ah zohṭhim tlak nutling timi ah minung kan nunnak ih thupi tuk ih ka retmi pathum run rel ka duh ih a fale hrangah zirnak a thupiter. Himi kan Laimi in kan thupiter ding ka duh ngaingai. Minung voikhat kan ro suah hin kei a thupi zet ka timi pathum a um. A pakhatnak ah Pathian a si. Pumpak a tawk lo, innsungsang rori in Pathian kan dawn ding a thupi. A pahnihnak ah education, zirnak a si. A thupi rori zirnak timi hi hla kan sak ahcun Pathian lam kan tangdornak a si, kannih mi aa te men, ziangsan tlai lo kan ti a dik lo, asinain cun Pathian hmai kan tangdornak a si. Asinain leilung tlun kan um ah zirnak hrimhrim kan neih a ṭul, kan thiam a ṭul. A pathumnak ah Pathian kan thei kan ti oi, zirnak ah thiamnak khal kan nei nain kan nungcang ziaza a dik lo a si le a fuh thei cuang lo. Ruah minung kan nunnak ah a pakhatnak ah Pathian, a pahnihnak ah zirnak, a pathumnak ah nungcang ziaza. Himi pathum hi Pathian le thei, Pathian le duh, thiam le thiam si, hmel le ṭha si, mawi le mawi si. Cu bet ah nungcang le ziaza le ṭha si. Cu pawl minung hi khuitawk khal an dei thei lo, an pawhsam thei lo. Zohṭhimnak nutling cun thlarau lam dan ih a fale a thupiter vek cekci nia si. Taksa lam dan zong khalah a fale thupiter tengteng. Cumi cu ram cangkang ah kan thleng vivo, nu le pawl thungai thlak in ka lo cah duh. Thlarau lam kan thupiter rualrual in taksa ih um kan si ruangah taksa khal thlau thla lo in, taksa kan thupiter rualrual in thlarau lam khal thlau thla lo in. Himi zawn ah kan Bible ah zohṭhim tlak tampi an um nain tawite in ka vun sim ding in, thlarau lam dan ah Doctor Sui Lian Mang hitawk a rak ṭum ah tawite in tet tia khan khan an rak hmang lai ding in, a fale pawl khi Pathian mi hman taktak ah an rung suak leh ko ding tin ka zum ih tu a fapa Isakar tla cu a pa ih aiawh thei ding hmun khawp in tu khi a hlawhtling ngaingai Doctor Sui Lian Mang khi. Hitawk kan pulpit tlang ah maw, hitawk deuh hnuai ah si, a sim kha ka mang lai ih, ziangtin si ka fale pawl in Pathian an ton ti si le a nupi, Doctor Sui Lian Mang in nupi, a nupi zirnak rori si a fale pawl kan zate an pian thei a rak thei a si. Thlarau lam ah fale pawl kaihhruai ding hi a har zet kan ṭap ko ding, a har zet kan zuam ding. Kan daithlang lo ih kan ti ṭen ko a si le Pathian in bawm ding ih thlarau lam khalah kan hruai ngah ding. Moses nu Jochebed a fale pathum, Moses, Aaron le Miriam, Pathian mi ropi mi hlawhtling ah an suah thluh. A suah thluh. Moses hruaitu, Aaron puithiam, Miriam khal le a hruaitu. Sal dinhmun harsa zet sung ihsin hruaitu ropi ah a suah thluh. Nu ropi zohṭhim tlak rori si. Cule Timote kan zoh a si len, a pi Lois le a nu Eunice in a sentet lai ihsin zumnak in an rak kaihhruai ruangah Paul khal in na pi le na nu ih an lo zirhnak, zumnak thawi an lo hruainak sungah khan um ringring aw ti. An aa hngak lai ihsin Pathian thu ih an rak kaihhruaimi a si. Culen John Wesley hi kan thei ding. Methodist dintu a si, leilung tlunah mi ropi, Pathian mi hman ropi a si. Anih tla hi cu John Wesley nu hi kum 19 sungah fa 19 a nei. Kum 19 sungah fa 19 a nei, a fa pakua in an nauhak lai ṭhin hran. Cule pahra hi nungdam an si. Asinain an zate in Susanna Wesley hin mi ropi le mi pitling ah a run thlen thluh ih, an innsungsang ih a fale a kaihhruainak ih a hmanmi daan 16 a nei ih, cumi lakah a zate ka run sal lo ih, cumi cu tuisun lawng a si lo. Nitin a kaihhngetmi rules a nei ih, damlonak in a tlak buak, zun a tuar nasa tuk lawmmam, asinain kha a fale hrangah a zuam ih daan 16 a tuahmi lak ih pakhat, mai thil le ri a fate bik khal ṭhate kilkhawi dingin a zirh. Cumi cu a fale pawl mai thil le ri hrimhrim ṭhate fingkhawi dingin a zirh. Ka rel cawk lo ding dang cu. Cutiin fate pahra lai a nei. Tuarnak, damlonak, nau a neih tam ih ruangah amah khal taksa ṭawnṭai sinah a beidong lo. Pathian mi hman ropi zet hrinsuaktu ah a cang. A netabik ah a thupi zet ka timi, a netabiknak ah zohṭhim tlak nutling pawl hi zo le vek an si ti si len, fale pawl thapek le lawmthiam si. Nu le pa ih thapeknak le nu le pa ih lawmnak tluk ih fale pawl hrangah a sangmi thapeknak lawmnak um thei lo. Voi tampi cu nu le pa in kan fale khi na thiam lo tuk aw, na aa tuk aw, zianghman na si zik lo. Ṭongkam sia kan bar tam ṭheu khi kan fale pawl hlawhtling ding hman tawhsam ko kan tuah ṭheu. Zohṭhimtlak nutling cun a fale pawl ih thiamnak, ti theinak a thei ih an ngam lo le an tlin lomi hman na tuah thei, na ti thei tiin sawmsauhnak a thiam. Cumi lakah pakhat te von sim ka duhmi cu America ram President hmaisa bik a ṭuantu George Washington nu Mary Boyd Washington hi zohṭhim a tlak zet. A fapa George Washington hi America ram President ṭuan ding ih lungluhnak, hnamnak an neih zik zawng te ah a nu ih hnenah a va kir ih hitin a ti. A nu cu hitin a ti, ṭongkam thawn a va thlah ta. Ka nu, ka ti dingmi hna ka ti fel ṭheh ve tein Virginia ah ka ra kir sal ding. A nu hnen in a kir sal ding thu ṭongkam neta bik a va cah zongah ka ṭuanvo, ka ti dingmi ka va ti fel duak kei ka nu ka ra kir sal ding. Peter te si lang nu. A ṭong a peh thei nawn lo in America ram President pi cu a ṭap ti si. Asinain cu laifang ah a nu in hitin a ti, "Ka fapa, in hmu sal nawn lo ding. Ka tar tuk thlang. Cu lawng si loin natnak ka tuarmi khal hin leilung tlun ah ka nungdam rei nawn lo ding ti hi ralrinnak in pe." Hitin a nu cun a ṭong a ron pe. "George, va feh awla vanlam ihsin ṭuanvo na parih pekmi le na tumtahmi sang zet cu tuah suak aw. Ka fapa, feh ko aw, vanlam malsawmnak le na nu ih malsawmnak in lo thlun hram seh." George Washington, America President kum 8 a ron ṭuan tiang khal hi a hngilh thei hna lo. Leilung tlun ram dangdang le Khristian le Khristian lo pawl, biaknak dang pawl khal in leilung tlun zohṭhimtlak nu ropi lakah Susanna Wesley, John Wesley nu le Mary Boyd Washington, George Washington nu hi leilung tlun nu ropi ah an run tel ih, ziang ruangah ti len Pathian hnaṭuantu ropi zet ih an rung cannak le ram hruaitu hlawhtling zet ih an rung cannak hi pa si loin nu in fale pawl zirhnak, hruainak, thlacamnak le neh zetin lamzin an run kaihhruai ruang ih a rung cang suakmi a si. Curuangah tuizan ah a ratu nu pawl kha nan thupi tuk lawmmam ti hi ka lo cah duh. Nan pasal hrangah nan thupi tuk lawmmam. Nan sungsang hrangah nan fate hrangah nan thupi tuk lawmmam ih nanmah kha zohṭhim tlakin nutling nan si phot a si len nanmah ih ruangah nan fale nan pasal pawl khal hlawhtlinnak, malsawmnak an co ding si. Ruangah mah le dinhmun cio sin tuizan caan ah ziangti zawng in ha kei hi tui ka dinhmun hnakin nu ṭha nu hlawhtling ka si thei ding tiin Pathian hnenah thlacam in kanmah lam kan thiam le kan zir theimi ah zir in thinlung sangka ong in innsungsang ah nu hi nutling zohṭhim tlak a si ahcun pa ih a khur um lo hmanah fale mipi thin an suak thotho. Curuangah tuizan caan ah leilung tlun in si lo, ramdang lawng in si loin kannih LCF le a bi vivo in innsang tinin kan ṭul dingmi cu zohṭhim tlak nutling a si. Cumi si cio dingah nu le zaten Pathian in thluasuahnak lo pe hram seh. Amen. Lungawi kan caan, kan caan hruaitu hnenah i sa pei.